José, por favor, los muchachos se aman. Lorenzo es tu sangre, es tu sobrino. Es un barquero y eso lo convierte en mi enemigo. Deja de insistir, mujer. Jamás voy a consentir esos amores. Soy el dueño de Altamira y en Altamira mi palabra es ley. ¿Oíste, cuñada? Lorenzo, barquero y yo nos amamos, José. Ya, deja esa ridiculez. Cecilia, si quieres seguir viviendo bajo mi techo y comiendo de mi comida, me obedeces. ¿O te vas? Hijo, por favor, ve con tu padre. Intenta convencerlo, José. ¿Y ahora qué? ¿Te mandó tu mamá? ¿Te vas a poner de parte de las mujeres? Pienso que si mi primo Lorenzo y mi tía Cecilia están enamorados, es hora de acabar la pelea con los Barquero. ¿Hasta cuándo vamos a seguir esta guerra con los Barquero, papá? Hasta que me muera. Mis dos hermanos murieron a manos de esos bastardos. Y eso se paga. Es sangre de familia. Además, los Luzardo jamás le hemos tenido miedo a las balas, sino que lo diga la lanza del abuelo Evaristo. Desde la independencia hemos estado regando nuestra sangre por todo el Arauca. Y la sangre de los demás. ¿Qué es lo que quieres decir? ¿No se acuerda? Yo estaba con usted el día de la Hacienda La Barquereña. ¡El día que asesinó vilmente a mi tío Sebastián! No le dio tiempo de sacar el machete. Le disparó sin darle tiempo a defenderse. ¿Te estás llamando cobarde? ¿A mí, a tu propio padre, delante de tu hermano Santos? Yo solo digo lo que vi, papá. ¡Atrás! ¡Aléjese! Aléjese, papá. Usted podrá ser mi padre, pero no me vuelve a poner un dedo encima. ¡Ni me vuelve a faltar al respeto! ¡Yo ya soy un hombre! ¡Un hombre! ¡Qué bien! Un hombre, entonces vamos, dispárame. ¡Dispárame si eres tan hombre! No te preocupes, Santos. Este no es capaz de hacer nada, porque le hace falta un par de estas. ¡Feliz hijo! ¿Qué pasó? ¡Bendígame, mamá! ¡Porque yo no vuelvo a poner un pie en Altamira mientras viva! ¡Así es, cobarde! ¡Muy bien! ¡Eso! ¡Vete! ¡Vete, traidor! ¡Vete y no vuelvas! ¡El que no está conmigo está contra mí! A partir de este momento, mi único hijo se llama Santos Luzardo. ¡Santos! ¿Qué haces aquí, cabezón? Lorenzo, te presento a Santos, mi hermano menor. Este sí es un valiente de verdad. Lo vieras arriando el ganado y amansando potros. Es una fiera, caray. Félix, estás muy borracho. Mejor te vas. Si mi papá te ve, se puede enojar. A mí qué me importa lo que diga ese viejo desgraciado. Hasta que apareció el hombre. ¿Qué, Félix? ¿Vas a salir corriendo o vas a enfrentarlo? Para luego es tarde. Cualquier valiente que quiera pelear contra él, lo desafío. ¡Perro insolente! ¡Traidor! Anoche maté a tu hijo, Félix. Ahí está. No. No. No, tu hijo. ¡Mataste a tu propio hijo! ¡Maldito!
asesino! ¡Engendro! ¡Era tu hijo mayor! ¡Yo quiero ver a mi muchacha! ¿Qué hice? Mamá, se mató. José se mató. ¿Piensas regresar, mi doña? No, Melesio. Quiero que Santos conozca una vida mejor. Que vaya a la universidad. Quiero a mi hijo lejos de esta tierra cruel y bárbara. Pues, será como usted dice, pero va a ser muy triste no ver crecer a un Luzardo en Altamira. Estas tierras no van a ser lo mismo sin sus amos. Niño Santos, yo, Melesio Sandoval, serví a su abuelo y a su padre. Y voy a estar siempre aquí esperándola a usted para servirle también cuando se haga un hombre, ¿me oyó? Toño, te dejo mi caballo colorado. Cuídamelo para cuando vuelva. ¿Vas a volver, Santos? ¿De verdad que vas a volver? Sí, claro. Palabra de Luzardo que vuelvo. Entonces te voy a esperar y voy a tener ensillado a Colorado para cuando vuelvas. Vamos, mi amor. Aquí me tienes, mamá. Tal como te lo prometí, terminé mi doctorado. Te prometo que cuando crezca, voy a ser un Luzardo distinto. Lástima que no estuviste ahí para verme.